Pathen in damna, hatna eipeuvin, tu jingkah in jong phat chomcha khat Pathen thu hing nga kivai, kitilkhou thei dinga Pathen in damna eipeh jal uvin, devotion ahi jing lai jin, tuni hin Pathen thu saulou tah hi kasei nom in, chuchu ana ngai leu hen kanom in ahi. Bible chang idinpi ding uva kahin vet chu ahile, Exodus bung 14na chang 14. Chomcha khat sim u hitin, ithupi ding uvin tuni hin ngailutna nei chu ama jong akingailui ti hi ilungthim uva koi leu hen kati ahi. Bible chang sim pan tau hite. Phengmai 89 noiya, nangho dingdet poupouvin, Pakaiyin nangho dinga gal asat ding ahinai, ati. Pathen in athu ibonchakei uva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga chomcha taona hin mang kate. Kapa vana um, nathu hing hi chomcha khat kahin sim uvin, hiche thu ahi. Nangma ngailute ho ngailut achan a, hepi achanna thu chomcha khat kahung houlimna ding uva, nathilbol theina kidang tah chun keiho koma thu hin sei temin, namite hon nangma thu hi ahet uva ajah theinauvin, ana kol u nangin honpeh inlang. Chomcha kahoulimna ding u hijongle, nathilbol theina kidang tah chun kalah uva, nalhagao, nathuhing neiselhah peh diuvin, nasopa jong neihin dinpin, tin eihuhhingpu ka Pakai Jesu minin kathumin ahi. Amen. Min Pathen hi anei a, ahi tengle, aman jong ngailutna phatah tah anei jin. Chutengle aman ngailutna, midang angailutna mai hilouvin, ama jong ngailutna achangin ahi, ti hi tunia hi ilungthim uva igel ding uvin kadei in ahi. Sopite ho, chujeng seh chu ahipoi, Pathen ngailu miho hi akiletsah kahe khapon ahi. Akiletsah het in kanei pon ahi. Amavang, amaho hinna chetna kineosa tah in hinkho amang jiuve ti chu toh kihet tha le kanop ahi. Solchah Paul hi itobang mi ham ti Bible ina sim uva kona jong ihet ding u ahije. Ama hi themna lama, themna sangtah, Gamaliel khutphanga seilen ahi. Hetna jouse hi bukim sehna, apum changkeiya kengphanga kona alujang chana hi loupina neitah. Chutengle ama hinna mong monga hi mi ja um thei tah khat a ana hingpa tuni hin vetemin, kiletsah tah in ahungin, Christa tahsanna lama che ho koi hijongle, pasal hihen, numei hijongle, amu mu hi amat khoma Jerusalem a apui theina dingin thempu chungnung ho koma lekha agalai atiuvin ahi. Hiche lekha achoi chu sopite ho, letna lentah hiding dan ahi. Amavang Pakaiyin ama chu akimupi a, chuteng le Pakai vin akholhuh phat in, hiche kiletsahna jouse chu avei in, apum chang kei in ngailutnan adim tan ahi, Pathen loupi hen lang. Sopite ho, miching mithem hon ahin sui uvin, Paul hi ichan geiya kineosah a ngailutna dimset ham, tin ahin khol uvin ahile, alekha sol hoa konin ahinna hi muthei tamtah ahin jihdoh uvin kaven kangaiton ahile, kipa um kasa mama jengin ahi. AD 54 kumin, hiche chu Corinth mite henga lekha ana thotna a chun hiti hin ana sunin, kingainem tah, chuteng le mi hepi thei tah in, keima solchah ho lah a alhum pen kahi. Pathen houbung mite ho kabolset jeh in, solchah ho minpu dingin jong kakilom poi, ana tin ahi. Pathen loupi hen lang. Min Christa nei a, min Pathen hi hinna nei teng le sopite ho, tulai pao hile ahamthao umlou ahi. Amavang, hiche a chun akinga pon, vetemin, ani channa, hiche kum a konin kum 6 jou, AD 60 kum a chun hitin ana sei kit in ahi. Mithengte lah a alhum pen kahi vangin Christa haoje akhonna bei kipana thupha hi chidang namdangte henga seiphongna dingin Pathen lungsetna eikipe nalaije, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Christa thupha aseidoh maimai jong chu kineosahna anei chu. Phat masa AD 54 adinna toh AD 60, after 6 years, ahinna kibang nalai chu. Paul hi vetsui ding alom tah in kahe, sopite ho. Chujouvin jong Timothy koma AD 64 kum a chun lekha ana thot kit in, chonse huhhing dinga Jesu Christa vannoiya hung hi tahsan dinga thalhingset ahi. Ahinla chonse ho lah a keima ahoise pen kahi, ana ti kit in ahi. Kum 10 alhing tan ahivangin amihina chu achapo naipoi, sopite ho. Ahin bep in ahing nalai in, kineosahna, ama kineosahna le ama kinemsahna a konin aman jong mihem ho hi ngailutna tah bah anei jin ahi, Pathen loupi hen lang. Hiche dinmun a ding ding hi sopite ho. Tuni hin Pakai minin ikitem uvin ahi. Hia chu sopi vete, tunia hichan ipha uva hin. Pathen nei hon letna hi achu pouvin, amavang nemna hi achu uve ti ahi. Akikhenna chu ipha mi ta le Paul thusim jeng jeng a thil kikhen hi namu ding ahi. Hiche lekha achoi laijin sopite ho, vannoiya mi mat theina lekha, thempu pipui ho koma aga kila lekha achoi lai chun achapo tange je o. Pasal len lang numei hijongle, amu mu amana Jerusalem lama pui thei dingin hiche lekha chun power achoiyin, ama jong akiletsah mama ahi. Amavang hiche lekha aum talou nung le, hiche lekha chu apaidoh nunga, ama Christa hin phat a akineosahna le ahinkho man dan chu vete. Christian te dinga vannoiya vetton tah, Pathen in ama jeng jong hatdam a adoh sang ana hi je. Hiche lai kah hin sopite ho, tunin eiho hi itobang dinmun a idin jiuvam ti chu ngaito lou thei kahepon ahi. Chutobang in miho chun Pathen loupina ahung, miho a hi Pathen loupina hung kilah ding, ama a jong hi Pakai loupina hi hung kilang ji a, Pathen ngailutna jong ama hi chang ji ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Ven, Egypt gam a Israel chate ho kum 400 ana tang tauvin ahi. Mi soh a, mi gam a kum 400 tang chu vete, thil nom hilou ding ahi je. Hijeh in Pakaiyin hitin ana seitan, keiman Egypt gam a kamite kibol gentheina kichen tah in kamutan, toh vaihom hon abol genthei uva. Chuteng le kamite kana gin kaja tai. Hijeh chun athohgimna jouse hi kajan, amaho hi Pharaoh khut a kona nagapuidoh dingin ven, Pharaoh henga nasol inge kati, tin Mosi ana kimupi ahi. Mosi jong hi, o, kangaito teng lungset aum ji e o. Anop lou sasa Pakaiyin hilama chu asol ahi. Ijat vei akiphatlamna ahilouva ahile, Pharaoh masanga kalsong thei ding dan ahilouleh, mi kammol ahilou dan, ahi dan asei jing hin jongin Pakaiyin sol teng nalaiyin, hia chun ana che dingin ana kisol in ahi. Ven, sopite ho, lungneng tah le kineosah puma chu amite puidoh atheina dinga akisolna ding chu gam chu lou theilouva ajot ding ahi toh kilhonin akalson laiya, ama jong khulama Pharaoh masanga ana chapou deh pon ahi. Amite ho angailut jeh in amaho chu sochanna muna kona hin ladoh a, hesoh gentheina muna kona hin ladoh a, khulama Canaan gama khoiju le bongnoi lonna gama hin lhut theina dingin aman kineosah theina ding tenga, kineosah theina ding mun jousea kineosah in hinkho ahin mang kit in. Chua jong chun amite ho abonchauva ahin puidoh theina dingin Pharaoh anga kun theina chanin ana kun nalaiyin ahi, sopite ho. Hijeh chun phat ahung lhungin, gam nahise asomchanna ahung lhung tan. Egypt gama miho jouse chapa peng masa hihen lang, gancha ho jeng jong hijongle apeng masa jouse jan khang kimin amaho chunga Pakai thahatna a konin thina ahung lhung tan ahile, amaho hi agam chu Canaan akithong tan. Nidang laiya nachedoh theilou ding u ahi, ana ti. Abang kom kom teng jongle hitia ana seiya, cheuvin lang hiuvin, ni thum lam vang hilou ding ahi, naichan gacheuvin lang, nahung kile kit thei nauvin. Abang kom teng le nachate ho, chuteng le na in neipite ho, najite ho dalhauvin lang cheuvin, ati. Nagancha ho jong napoh theilou ding u ahi, napuimang theilou ding u ahi, tipa Pharaoh in hiche jan lele chun Pakaiyin gamsunga amite ho kisoldohna ding na ahin toh phat in vete, Pharaoh in Aaron le Mosi ahin kouvin, amani koma hitin ana seitan ahi. Hijeh chun nangho hilai muna hin neidalhauvin lang, akina kinin tujan kah ngeingei in kipatdoh uvin lang chetauvin, ati ahi. Kangaitun hilai kah hi kavet tengle, chamlhat galsat Mosi hi, tulai eiho Indian chamlhatna independence gal ana sat Gandhi holoi toh katena kum um ji chu. Gandhi hin chamlhat gal asat lai chu non violence ana man a, thipbeh cha, min angei pet langkhat abeh jongle paolou, ahilouva le langkhat dongap cha, hichan geiya hi chamlhat gal ana san a, tuni chan a hi independence ihin mu uva, India gamsunga hi chamlhat tah a Pathen ihou thei jong hi, lamkai masa ho jong hi ngaito kom ji ding ngai kasah ji ahi. Hijeh chun sopite ho, veuvin, Israel in gam Pharaoh ahilouleh Egypt gam ahin dalha tan, gamla tah hung gei tauvin, ahile amaho koma thupeh chu ipi ham iti ahile, Baal-zephon toh kinaicha twikhanglen pang dunga chu ngahmun asem ding uvin Pakai a konin thu ana mu uvin ahi. Hiche chun amaho langkhat a Egypt gam a mite ho, Pakaiyin amaho alungchang nasatah in ana suntah kit tan. Eihon ipi iti gel uva ahile, ikinbol uva pang jing lai Israel mite ho chu iti dan a isoldoh jeng u ham, tin amaho ahung kitilto kit tauvin. Hijeh chun sakol kangtalai, agamsunga ahoichet 600 val, chuteng le sakol kangtalai agamsunga um ho jouse, hiche lai hin hilchetbu chu kavet na ahile, Pharaoh lengpa mong mong jong chu ahung pang e, ti ahi. Hitichun amaho hi hin Israel mite ho hi kangtalai ho ahin kigon uvin, ahin nungtel kit tauvin ahi. Vannoiya kangtalai hung lhai, mihonpi lakh gup val, hijat olcha khat a hung kitol ho, ni ijat jou hijongle delphah teitei ding chu lom mong ahin, delphah ding mong ahi ti chu hetsa ahi toh kilhonin, amahon hilai mun chu ana kicholnauva kon chun ahin delphah tauvin. Pharaoh chu ahung nai tultul phat in Israel chate hon akhodah uvin ahile amahon akihon ve temin, inung uva khun Egypt mite ahung kitol tol jeng uvin ahi. Israel mite ho hiche ho amu phat uvin akicha mama uvin ahi, ti ahi. Akichat phat uva hi sopite ho, Israel te jong hi tahsan lana lhasam mama uve ti hi tunin iseidoh nom e. Amavang lamkai Mosi tahsanna thahatna kidet dan chu kidang ahi, pang tuntun. Mi chujat chu anga lou dinga um hi gamta hijongle, aphun jel ijat um da am ve temuvin. Egypt gam sunga hi kakivuina dingu lhankhuh umlou hitai mo, hijeh a hi nangin hiche gam a hi, gamthip gam a pi hi neihin puidoh jeng u hitam, tin ha non non anouvin aphun uvin. Chuteng le Egypt gam a kona neihin puidoh u hi, gamthip gam a hi thi gamsah dinga hi neipuidoh u hinte ong. Inei lo mong mong ding u ham? Keiho tuhin, chesanga chun kinungle kit uving katin ven. Pharaoh, Egypt gam a miho na, chuteng le akinu gabol jo tauving kate, ana tiuvin ahi. Self confidence neilou Israel mite ho jong hi kangaiton, kagel a hin lungset chu um thou uvin ahi. Kichatna hi ahung um phat tengle mihem hi ahoilai ja jong lhinlelna ahilouva le hesohnan abop ji ahije. Amavang mihem khat in hiche hi self confidence neilouva ahile nungtol theina hi vannoiya hi tamtah aume ti hi hiche lai muna hin mudoh thei aum uvin. Hijeh chun amaho akiphit uvin, neidon uvin lang keihon Egypt mite ho kin kabol kit tauving kate, ana tiuvin ahi. Hijongle la, Mosi in, no, hithei lou ding ahi, ti ahi. Hijeh chun Mosi hi hiche lai dinmun a hi, ahin dan le aumdan ahahsat ding dan ho, tunin sopite ho, nangaito kham kati ahi. Ama jong chun la avet tei ding ahin ven, anung lam uva hi. Kangtalai chujat galvan hin choi, sepai ho toh, leng toh hung uva hung del tan. Amaho la masat thei talou, ijeh inem itia ahile, itia ahile, amalam uva twipi san mihem palkol hilou chun ating den tan. Tuni hin hiche lai kah hin kium hen lang hile, lungdon aumna ding e o. Mi abang khat, alungneo ho vang chu hiche lai muna chu akikhaili hel jong chu hung ngaimo ponte kati ahi. Amavang Mosin amaho chu thu apen, kicha hih uvin, kicha hih uvin, ti chu athumopna ahi mai jing ahi. Hijeh chun Mosin amaho jah a, kicha hih uvin, pangdet uvin lang, chule vetauvin, tunia Pakaiyin nangho dinga ahin bolpeh ding huhhingna khu ijeh inem itia ahile, tunia namu Egypt mite ho khu nanung mu kit talou diu ahi, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Galte ho nung mu kit talou ding tah chu, gal jou kihi ding ahitai, ti chu hilai hin vetsahna khat, loupi tah khat aume ti chu hetsa ahitai ven. Hichan geiya amite ho ngailutna neiya, lungsetna neiya hin puipa Mosi hi tuni hin abantha, agol ahat dan, Bible a Samson bangin ahat e ti jong imu deh pon. Politics ahilouleh politician loupi tah ahi ti jong imu deh pon. Aman na atong poi, langkhat a Pakaiyin athusah bang banga ahin pui thu ahin, ama hatna jong akisei poi. Hijongle Pathen in ama hi ahin pui tou peh in, amahon gal ajo theinauvin Pathen in ama tha ape jingin ahi, Pathen loupi hen lang. Chujeh chun Pakaiyin ama koma ahin seitan, nangman jong natenggol chu lamsang in lang, chutengle twikhanglen chungbum chu jep jengin, ti chu aw chu ahin jatan ahile, Mosi, hiche twipi chu tenggol a gajep a akikehsuh ding ahi ti hi alungthim a aum deh o, kati ahi. Ahilouva ahile, kajep poupou va ahile twi hung kikeh inte ti hi angaito dem kati ji ahi. Amavang Pathen thusah chu bol lou theilou ahi phat na chu, atenggol chu alat sanga twi chu ahin jep ahile vete, vannoiya thil kibol ho lah lah a, thil ma, thil kidang, sapten wonderful atiu hi, hilai hi um ahi, sopite ho. Ijeh inem itia ahile, tuni hin vantil, Pakai vantil Israel honpi masanga che a, Israel mipi ho lamkaipa chu kinungtol in Israel te nunglam a hin bangin akigen tai ti ding ahi jeng. Meibol a kipui mite ho chu adu kinungtol kit in Israel nunglam a hin apangin ahi. Hijeh a chu tuni sepai ho ahilouva le Pharaoh sepai ho, kangtalai hon adilphah theilou u hi chu kidang tah ahi. Sakol kangtalai, alhai thahatna jouse kisai thei ahilouva le, lhaibut lou, sakol in akangtalai kai jou, kaibut talou khop ma hi Pathen in achung uva hi thil loupi tah na ahin toh ahi. Hijeh chun amaho hi delphah mon a um uvin, ajo kasei tah chu, mihem honpi lakh gup val ol ol ahi. Hung kitol ho, sakol kangtalai in adelphah jou lou hi, hoilai a hi namu am, hoilai a vannoi a nathuhetna namu am tile, hilai Bible chang ahi, um ahi, Jesu pite ho kidang tah ahi je. Tunin, hijeh chun Pakai vantil Israel mi honpi masanga chepa chu ahung kinungtol in mipi nunga ahung um jo tan. Chujongle mipi masanga kitol ji meibol jong chu akikhin doh in mipi nung lama chun ading jo tan ahi. Pathen loupi hen lang. Tunin jong Pakai in napuina lampia nache ahile, hilai muna chu nang jong nanunga naveng ding pa Pathen ume ti hi nahet ding kadei in ahi. Kilhasam lou ding ahi. David lengpan ipi asei em itile, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam pong kati, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Ven, hiche ho hung um phat na hichun, Pakai in hiche ho thu asei jou phat in, twipi chu ahung kikehsuh tan. Solama konin huipi hatah in ahung nungin, jan khovah helin twipi chu ahin no tan ahile, hiti hin twipi chu ahung kino tan, ahung kikehsuh tan, ajet avei in bangin ahung kisong tan. Twipi lah a nunao chapang ho, kijam a ahiloule galkai ding kiti henlang le koimacha galkai jou louna gam a chun tuni hin Pakai in tha ahin jep tan ahile, twipi chu hung kikehsun. Israel mite ho vangin o, aneovin jong, alenin jong, gancha hon jong, aten jong, hiche twipi chu twi chon khalouvin, amavang tolgo chunga chun, tolgo chunga chun lampi ahin jon uvin, ahung galkai tauve, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Tuni jong hin sopite ho, ngailutna lentah nei puma, namite ho napuija ahile, namite ho toh nangma nangailutna jeh chu Pathen eiho koma iti laijin jong eikithopi louna diuva aban tha alhasam tai ti eikimu pon ahi. Eiho a dingin Pathen loupina chu iti laija jong, ahilouva le iti phat na jong, eiho pui ding ding le eiho, eihoi diuva, amite ho pui dinga Pathen chu athahatna akilang jing nalai jin ahi. Sopite ho, lungdong lou hela ngailutna lentah kineosah puma tunia hi kal ison uva ahile, Pathen in ngailutna lentah a chu eiho jong eipui nalai diu ahi ti chu veu hite, heu hite ti chu kasei nom ho lah a khat ahi kit in ahi. Veuvin sopite ho, tunin jong kicha hih uvin, pangdet poupou uvin. Pakaiyin nangho dinga lam ahin sem ding ahi. Ven, Mosi jah a thu kisei chu tuni hin na hi tohdoh louvin aumpon. Chuteng le tohdoh jingin aumin, Pathen loupina chu iti laijin jong amangpon, mipi kijot ho ahung kijot jou phat uvin, veuvin, anung lama hin del ho, sepai lamkai ho le sepai ho, leng ho ahin del kit tauvin ahi. Twigo chunga chun, tolgo chunga chun ahung uvin, amahon jong tuvangin hiche kidel phat titi tia ahung jing lai uvin, delpha dede, delpha dede aum nalai, hia jong chu sakol ho akal u se thei talou u, akang talai kai jou talou sakol hi, ijat a sakol hatmo hidem, amavang asakol chu hatlou hilouvin, Pakai sakol tuhtangpa hat ahi, Pathen loupi hen lang. Israel te twipi agalkai jou phat uvin, Pakaiyin aven, amite ho abonchauva sohchatna ahilouleh galkaina gam akichai phat in twi chu ahung kiche kit tan ahile, Israel hin del mite ho, amaho joh chu twipi sunga alhum lha gam uvin, athi gam tauve, ati ahi. Sopite ho, i Pathen u hi Pathen thabei ahipon, Pathen thahat ahin, Pathen thilbol thei kidang tah Pathen neite ihiuvin, hia hi Pathen songpuma kalsong ding. Amavang tunia kasei nom chu sopite ho, ngailutna lentah neipum, kilungsetna lentah neipuma kalsong jing dingin Pathen tahsan pumin ikitem uvin ahi. Pathen in athu chomcha iseidoh ho, ibonchakeiuva dingin athabeh in Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.